Le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ eve ƒe mɔdodofɔku wɔnawo nye nu yi ke ele fievo dom le Ghana dukɔ ƒe akpa aɖewo yi ke Benyigba TV nyanyuidɔwɔƒe age ɖe agbetakpɔɖoɖo ƒe bubludodo wɔnawo ƒe akpa dzi ne mi. Nya ɖekawo ɖe hem ɖe go be NPP dzihabɔbɔa wotsɔ ƒe dzinu adrea ƒe ŋkeke Eƒe dzinu adrea ƒe ŋkeke wui enia de asi ne wui adie gbe hena woƒe ametete wɔnawo yi ke nye election ƒe ɖoɖo le woƒe dunyahabɔbɔ ƒe akpa dzi. Ke le ɣeyiɣia me de dzesii be Ʋenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒee nye nu yi ke le gbɔwò ɖom yi ke nye ƒe eʋegbe me nyadzɔa mía akɔe ada ɖe míaƒe alã dzi ne mi. Nye ŋkɔe nye Nate Agbenyɔme Peter. Civis nye ame yi ke atrɔ asi le nyadzɔ ŋuti hafi wòaɖo gbɔwò le teƒe yi ke nèle yi ke woakpɔtɔ agawɔ nye mɔɖaŋudɔ katã nam le egbenyadzɔ ƒe akpa dzi. Nuselins eƒe English Dictionary dɔwɔƒe yi ke da megbe ne míaƒe nyadzɔ hafi wò aɖo gbɔ le teƒe ɖe sia ɖe yi ke nèle. Ke ne mía age ɖe nyadzɔ me ne enumake yi ke míadze egɔme kɔ tso agbetakpɔɖoɖo ƒe nyawo dzi le mɔdodowo dzi ne mi de dzesii be le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖeke ƒe ɣletiviwo ƒe akpa dzi le Ƒenyigba TV dzɔgenukpɔmɔ wɔnawo me ne mia Mi de dzesii ne mi be mɔdodofɔku nye nu yi ke le fievo dom le Ghana dukɔa me ale gbegbe yi ke mi etsɔ ɖoɖo kɔ de etome le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ eve me kɔ ku ɖe ale yi ke mia do boblo alo mia wɔ nu fifia edua dza kɔ ku le ɖoɖoe ƒe akpa dzi. Ke le ɖoɖoe ƒe akpa dzi le mi bla nu ke va yi dzia, eʋufɔku dziŋɔ eve enye nu yi ke do mo ɖa le Ghana dukɔ ƒe akpa ɖewo yi ke Amuga nutoa me kple Ege nutoa wokpɔ gome le ɖoɖoe ƒe akpa me. Ke le Ʋenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒea ƒe nuwɔnawo ƒe mea, mía age ɖe dɔwɔƒe yi ke ɖo le agbetakpɔɖoɖo nyawo dzi kpɔm le South-Tɔnu Ametia nutoa me yi ke nye MTTD kpakple dɔwɔƒe yi ke nye National Road Safety Authority kple su be mía age ɖe ʋudzeƒewo ɖe nufiafia motokuviwo kpakple eʋukulawo le woƒe moxexi nɔnɔ le mɔdodo ƒe wɔnawo ƒe akpa dzi le míaƒe nuwɔnawo ƒe eme ne mi. Ke ne mía atsɔ le teƒe ma yi ke mía nɔ gegem ɖe lãmesẽnyawo dzi ne mi yi ke mía anɔ dudɔƒe yi ke nɔ lãmesẽnyawo dzi kpɔm yi ke nye Ghana Health Service, Ghana uh, Medical Association of Ghana hekpe ɖe dɔwɔƒe yi ke eɖewo nye Food and Drugs Authority hekpe ɖe Ministry of Health dɔwɔƒe ene yiwo katã wole lãmesẽnyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔ me. Wonye ame ɖe yi ke wode dzesi tɔxɛ yi ke wole tsi ƒom abɔta ne Ghana vidzidziwo titre le COVID-19 kpakple eƒe sededewo me le asi. Gbã, le ŋɔtinudzɔdzɔ alo face mask wearing, ke le evelia ƒe akpa dzia, social distancing yi ke nye hadomegbenɔnɔ ƒe dometsotso wɔnawo, ke le asikɔkɔ kple adzalẽ le etsidodo te ƒe wɔna yi ke nye washing hand with soap and running water, ke le asiklɔtike zazã yi ke nye hand sanitizer ƒe ɖoɖo dzi hekpe ɖe atikedodo yi ke nye vaccination ƒe wɔnawo ŋutia, wonye ame ɖe yi ke wode dzesi yi ke wole tsi ƒom abɔta ne Ghana vidzidziwo katã kɔ ku ɖe ale yi ke wokpɔtɔ yi ke wolé esiwo me ɖe asi. Ke le woƒe nyawo nua, wode dzesii be ame akpe ɖeka alafa etɔ̃ bla enyi vɔ ene yi ke nye 1,384 woe bu woƒe agbe kɔ to Covid-19 ƒe dɔléle ƒe asime yi ke fia be nɔvi atɔ̃ bubuwo kpe ɖe ame yi ke wole woƒe agbe bum ŋuti. Ke le ɖoɖoe ƒe akpa dzia, woɖina mí se gɔme be yewo ke ɖe dɔléle yeye alafa ɖeka kple bla eve yi ke nye 120 new cases yi ke na be dɔléle katã ne le Ghana dukɔ mee nye akpe eve alafa ɖeka kple ɖeka yi nye 2,101. Le ɖoɖoea ƒe akpa dzi ke le Kotoka International Airport, wode dzesii na mí be dɔléle yi ke yewo ke ɖe ame akpe ade alafa enyi blaasieke vɔ asieke ŋuti ke 6,899. Ke le ɖoɖoea ƒe akpa dzia, ye wɔe be ame akpe ade alafa eve kple wui etɔ̃ ye nye 6,213 wowoe kpɔ hayahaya kɔ tso Kotoka International Airport yameʋudzeƒe ƒe COVID-19 ɖoɖoe katã ne ele teƒe ma ƒe akpa dzi. Ke le wɔna ye ŋutia, lãmesẽdzikpɔdɔwɔƒewo de dzesii be le ƒe dzinu gbãtɔ ƒe ŋkeke bla eve vɔ evea gbe va yia, yewote ŋu ke ɖe COVID-19 amewo katã ne wodo atike le Ghana dukɔ me yi ke nye miliɔn asieke, akpe alafa adre bla ene vɔ atɔ̃, alafa etɔ̃ bla eve vɔ eve yi ke nye 9,745,322 wowoe do COVID-19 ƒe atikea le Ghana dukɔ me godoo. Ke ɖe mía atsɔ le akpame ne mi ke mía nɔ gegem ɖe dzinyahabɔbɔ ƒe nyawo me ne mi. New Patriotic Party, NPP, Atiglinyi habɔbɔ wonye ame yi ke wode dzesii be yewotsɔ eƒe dzinu enie atɔ̃ kpakple adre kɔ de etome hena yewoƒe akametiwo tiatia yi ke nye National Constitution and Regional Executive Elections wɔnawo le Ghana dukɔ me godoo. Ke wonye ame ɖe yi ke woɖe eme ne mi be le eƒe dzinu enie ƒe ŋkeke bla eve vɔ evea ɖe asi ne bla eve vɔ enea, Yewoawɔ akɔdada ƒe wɔna yi ke nye constituency election ke fia be nɔviwo katã wodi be yewoanɔ NPP dzi habɔbɔ nu le nutowo mea ne ne yewoada akɔ ne nɔviawo le Ghana dukɔ me godoo. Ke le ƒe dzinu atɔ̃ ƒe ŋkeke blaevea de asi ne blaeve vɔ evea ye yewoawɔ yewoƒe nutowo gãwo ƒe ametetea wɔna yi ke nye Regional Elections o. Ke le ƒe dzinu adrea ƒe ŋkeke wuienea de asi ne wuiadea egbea, wɔe ɖe dzesi be yewoatia akameti yeyewo ne NPP dzi habɔbɔ le tanɔƒea gã yi ke nye New National Officers for the Party Election wɔnawoa Enye nu yi ke ava edzi. Ke le yi ke me wonɔ nu ƒom ne nyadzɔdɔwɔlawo le ege nutoa me agbalẽdzigblẽa ne NPP atiglinvi habɔbɔ yi ke nye John Boadu ede dzesii be yewoƒe ametsitsi kpakple agbonugblɔnyame ɖe yi ke wode dzesii be akɔdada wɔna ya katã anɔ edzi le ege nutoa me yi ke nɔvi ɖesiaɖe yi ke aho bli be yeanye zimenɔla ne NPP dzi habɔbɔa Ghana ga yi ke nye cedi akpe bla eve yi nye 20,000 Ghana cedis ye zã ge woala axɔ aho bli. Ke ame yi ke aho bli abe zimenɔlawo kpeɖeŋutitɔ ene yi ke nye Vice Chairmanship elections woa, cedi akpe wui atɔ̃ yi ke nye 15,000 Ghana cedis ye gblɔ ge nɔvia ala hafi ade asi agbalẽ gɔme. Ke le ɖoɖoya ƒe akpa dzi hena ame yi ke anye agbalẽdziglã ne NPP dzi hã bɔbɔa ge home yi ke nye cedi akpe wui ke nye 10,000 Ghana cedis ye zã ge woala le ɖoɖoe ƒe akpa dzi. Ke le hema vɔ megbea, ame ɖesiaɖe yi ke di be yeaƒo ʋli le ɖoƒe aɖe yi ke anɔ NPP dzi habɔbɔ mea, cedi akpe enyi ye zã ge woala le ɖoɖoe ƒe akpa dzi. Ke le John Boadu ƒe nya me ɖeɖe gogoa, wona míese gɔme be yewoƒe dɔwɔƒe yi ke nele agbetakpɔɖoɖonyawo dzi kpɔm titri le akɔdada ƒe nyawo ƒe akpa dzi yi ke nye National Safety and Election Committee wonye ame ɖe yi ke woakpɔ gbɔ be akɔdada me tsonu ɖesiaɖe yi ke ayi dzi le Ghana dukɔ mea Enye nu yi ke dze fiawo to, ye wodze egawo to. Ke míaƒe nukpɔlawo ge yi me ɖe ge míatso míaƒe nya dzɔ le egbe ŋkeke dzi akɔ ase ɖo ye nye kia, hafi ne matrɔ adzo le gbɔwòa, malé ŋku le ŋgɔdonya ŋuti mɔ dɔkɔ tsoe ne mi. Evenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒee ao nɔ ɖeka wɔm kpakple MTTD kpakple National Road Safety Authority hena nufiafia dua dza titri le emɔdodo ƒe afɔku wɔnawo dzi yi ke emɔzãlawoa woanɔ mɔ xexi le woƒe wɔnawo ƒe akpa dzi. Ke le akpa bubu hã, Covid-19 ƒe dɔléle nye nu yi ke ebu ame akpe ɖeka alafa etɔ̃ bla enyi vɔ ene ƒe agbe le Ghana dukɔ me yi ke dɔléle yi ke nele dukɔ me fia ye nye akpe eve alafa ɖeka kple ɖeka. NPP atiglinyi habɔbɔ nye ame yi ke wode dzesii be le yewoƒe ametiatia wɔnawo ne NPP dzi hawɔ ƒe ŋgɔnɔnɔ ƒe wɔyiwoa anɔ edzi le dzinu enie, dzinu atɔ̃ kpakple dzinu adrea me le Ghana dukɔ me godoo. Nyaselaviwo kpakple nukpɔlawo Nye ŋkɔe nye Nate Agbeyome Peter Civis ye Trust le nye mɔɖaŋudɔ katã ŋuti. Hafi mite ŋu wɔ ɖeka kplim, Nusilis Eʋe English Dictionary nye dɔwɔƒe yi ke da megbe na mi hafi mite ŋu se míwo ŋkɔ yi ke mikpɔ mí le míaƒe adzɔgenukpɔmɔ wɔnawo dzi. Akpe na mi le miaƒe ɖekawɔwɔ la ta.